paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagkapwang manan, napan ka man nga tan nakitungtong ka dagiti padam nga istambay. Apay nga istambay ako nam, imbagla kanya ka. Tama mapanak iti bangkag ngam dagijay. Ingka kidi mangala iti runo a pagkalatkatan ti lubyas. Kasapulan da ti pagkalatkatan da. Mapanak to ka day. Inak mangala jay turawd. Ada nakita ka karunwan ni jay. Apay nga into pay lang ngay. Itan saan mo manan nga itantan? Ay di ka man mangdagdag. No kayat mau, disikan ti mapan. Ay nagalas ka ti pa nagrarason maun. Inak aglaba at damot aramida. Nagsabat kami ka ni Marisha ng itay. Naibaga na nga adda kanumang taktakaw itimula da akamuting kahoy. Ay, ado ay tinatakaw. Basit motkit di kano. Angam no kanayon. Awan pa panan na, no diin inot nga umadaw. Ay, madidaytan. Agala da iti saan da ako kwa. Masursuron nga rod ni Marisha ng anang ibaga. Ay, madingarod manin agraira dagiti agalala iti mula. Dahita nga rod ti pakasurunan ni Marisha ng imbaga na paikat kanyak nga awan sirbi kano dagiti tanod. Kapay nga apabasulin na dagiti tanod. Ay, saan apagrebengan ti tanod ti mangbantay ka dagiti mula. Banulang met nga iti maawat da. Dahita met ti imbaga ken kwa na. Alangan met nga uray bangkag ket bantayan da. Gumatangak man iti Ricardo, maray. Sibuyas, bawang ken paminta. Nay, maray. Naimasaket ti lutum asidayo ita. Igisak man ti ginatang ko abuggoong nga aramang. Imbagla apagsawsawan iti kompormay. Ay, kayat ko apagsawsawan no kasjay na. Saan kon nga igisa? May mayat no maigisa, tanabang banglaw, maray. Ay, kasta ka di tibaak. Di na kayat tinabanglo nga aramang aboggoong. Nenenay, madinsamot ang tisaw, maray. Baak madan? Apay, ni ka di ba dang ti ipanpanakil mo? Ay, katsiyempre, si Kangay, awan badong mau. Badong mulaang anya ko man, no awan. Ay na, sabalin samot ti pagturungan ti saritaan nyo, kukumare. Masurunak ka ni Marito, yang. Oray saan na naigisa ti buggoong ka, ta saan ko matatinakakaw. Apay, tinakaw ko ti buggoong. Kayat ko lang mo tinabang lo abuggoong. Dita ka man langan, inak man lagumatangan iti sa balay. Pwe, baak, Ay, pimanawan, mare. Bayam apumanaw. Ado di ti gumatang iti lakaw. Angam sayang kumadya paglakwam. Saan lang ka isot-isokek? Ang mga dinawat na pa iti ibagbaga na abugong. Agdadawat mo't kat day jay atao. Nay, nagdakkel mo't arupot day tayin nalam arunaw. Aguray, tatagbatak ti galot ti runaw. Adeng kabil ko di tatinga tinaripit arunaw. Nay, adamot kamuting kahoy iti tenga tinaripit arunaw. Ay, winto yan. Adda nadalapos ko iti dalan. Nagparot ako na. Kit inripit kumitay. Makaraman ta iti kamuting kahoy, ngawan mulat ha. Makaraman ka ano amom ti agdiskartay. Karuutan may tinangalak. Balang nga rod akamuti no kasta. Apay ko maabalang, kit saan kumit akinamat. Balang kunada no awan akin mula. Ay, masurunak kin ni Marikwanang itay. Kaslakit adda tinakaw ko. Anya ka no titinakaw, mau? Gumatgatang aklaang iti Ricardo apangigisak iti aramang abugoaw. Sa balay, tinapanan ti saritaan may, iso masurunak. Da kayo may niya kumaray. Kas kayo laubeng. Awal labasig. Aga pa kaya. Dilawon nakidain, idimbagak nga igisak ti aramang abugoaw. Idikwan, ibaga na asaan na tinakaw ti buggoong na. Inton kwan, napan ko imbagkatan, tinagyan ng tila ko na bugoaw nga arama.
Makasidsidak iti karnay amalaukan iti kamuting kahoy. Inganto man mga lakwarog. Addan samot kamuting kahoy mo. Ay, adama itantay. Sige, itay nakto mangala. Aduam to ti ilutom Takayat kumuti karni analaukan iti kamuting kahoy antay. Sige, inkanto nga rod mangala tapno makaluto akmetay. Karni ti baka ka di antay. Wen, kwarog. Wow! Nalagip ko nga adda kamuting kahoy mo. Iso nga rod nga ibabaon ka amapan mangala. Sige antay. Naimas ti karnit baka nga adda kamuting kahoy laok na. Badaw, kurang tinalam arunaw, ingkamanen mangala. Ijay man ayan ti bangkag ni Kwarog ti pangalaki ti Runaw. Tada nakita ka po ti Runo ijay. Ingka nga ruden, takurang ti pagkalatkatan ti lubyas. Ay, day, ito'y mo ti pagmadyan ti lubyas nga imula. Masapol nga iyalaan pa iti Runaw. Winukawayan na pagpakalatkat na. Ay, kaingka kidain. Anya nga road kat isumot ti mulat Ingka mga rod kargaan ti pagbalunak iti danam. Makainumak tukit ijayan. Sige, at dapay ka na ba ti alining tanalum asaba? Mangbalkuta kon iti kanum ijay. Repete kong ti Runo ngay nalak. Ha? At dapay kamuti ni Kwarog dito igit ti bangkag niya. Ay magparot man. Ta ikabil ko manan ititinga ti repete ka Runaw. Tapnusan na madlaw. Ah, kita ay pwede aglawlaw. Naawan ti makakita kanyak. Kit naawan ti tao. Innakaw. Neng, si kamot ti masabat ko tataba daw. Runo matday taawit mao. Ay wen Kwarog. Imbagla pagpakalatkat may ti lubyas may. Papanam ngay. Inak man di tabang kagkaw. Inak kalyente na batbati akamutay. Apay adda kamutim ijay. Awan mo tinakitak. Adda, di mo siguro nakita Taruno mat tinakitam. Ay, wen siguro. Malingaran. Inkan barang sikat makakita dito ibagbaga madyak nakita kamutay. Nagaatidog mo't day taruno anaalam. Rinipet mo ana imbag. Aging ga dita murdaw. Ay, kahit wen tapno na laka nga ipagna dita kasamagan. Sana maisalat kadag iti dadakay laruaut. Ne, napay ngay. Madlaw mo't ang nabiit pa ilaan nakali ti kamutay. Awan mo't yung tinabatay. Ay, sayang tay karni ko mga iluto ni antay. Ay, naguray man. Sambutak man ni tataba daw. Damagak no asino tinakita na at tao dito'y bangkag kaw. Tataba daw! Mabit laang! Ay, ada ka din nakita mataaw? Ano pa ni di bangkag kaw? Ay, adda nakita kita yataaw. Ngam saan ko na bigbag, tadayawa kitay. Apay ka day. Tinakaw damutan ti kamutik tataba daw. Ay, di pa ila ko mamaigalis tinagtakaw. Anya, maigalis. Apay ang mangirurumin ka ngay ko araw. Jekit di agtatakaw at mangirurumain. Di pa ila maigalis. Ay, Ha? nakabanda kang iti mataw. Ay, naigalis akaw. Ayun na yan. Aganano kan tataba daw. Agabgabo kayo umutan di tarinipet mo arunaw. Naipandagpay kanya akong dato'y awit ko arunaw. Mabit lang tatulungan ka tataba daw. Ay, sanay. Kabay lang magkinay. Ay, mga numadlaw na pa'y awit ka. Day, apay akasta tigsura masimang pay. Sa kalimot tangir sa'yo. Kasla pinuura. Ha? Marigrigatan kan samag. Ay, salbag na dyan ako araw. Mangirurumain. Apay amang irurumin ako nam. Anya tinaramid na kan ka. Di ka pala maigalis ko na. Idi kwan, naigalisa mo tayo. Nagalasan na dyan ako araw. Ay ina man rautan ti sinalbag. Ay, at subli ka dito ito yan. Saan ka na mapandijayan di ko araw? Di naklapdan. Masapol nga ikak iti pagnakman ti sinalbag. Ayun na yan. Pimanaway. Napanlatan. Anya nga tati aramidan na kinikwaraw. Ayan nga iti kamuting kahoy, Kwarog. Inluto ko njay karnit baka. Nalukneng siguro itan. Mabalinan nga ipisok ti kamuting kahoy. Ay, sayang anday.
Tinakaw damutan ti kamuting kahoy ikaw. Naparot mo't aminain. Anya, tinakaw da kunam. Unanday. Nagbasit lang arudain. Tinakaw da pay lang may. Asino ngay nga ta tinagtakaw? Uray ti kamuting kahoy ni Marisyanang. Tinakaw da kanumay. Mamwatumot lang no asino tinagtakaw. Anya kumangay ti aramidam. Pagbayadag tapnusan nga agruam. Unusan, ipakilaw ko kinkwana ti kamuting kahoy. Kasano pa'y ngay amaamuam ita. Awan mo't nakakita. Dita nga ron tirigat na. Awan mo't ngamin nakakita. Nga maduktalak to lang. Makita na. Sumungad ni Marituyang Waraw! Adda ka didita balay ni Kapitan, Ay, apay anyat inararamin mo ka ni Marituyang. Tagpungpung tot, Awan mo tanggal. Kanya kumangay ti aramidag kankwana. Waraw! Amok adda ka dita tawan kay di balayaw. Adda ti tricycle mo dita batog ti balay ni Kapitan. Ala, rumwar ka dita. Rumwarak man lang ng kail. Kanya nga ti pagpupungtutan ni Nanatuyang. Apay ka day, nana. Apay nga inruruman mo ni Badungkaw, Apay ko mga inruruman ko ngay. Kasano ko mga inruruman ko ako na yaw? Ay, agkalma ka pa'y, Maray. Umunag ka. Pagsaritaan tay manday ta. Dito'y tayon apagsaritaan, Kapitan. Si mangpat ni Badungkaw anapan nagrunaw. Marigatan ta sa bali ti Jarna. Ay, kasano ti panangiruruman ni Kwarog ako nam? Imbaga ka nun ni Kwarog, di ka pala maigalis. Iso aday jay, naigalis ni Badungkaw. Ay, Kwarog, kapay nga imbagam nga mintikas jay. Madiday jay nga ibagbagam. Kasto'y tinapasama kang kail. Hindi mapan ko kumakal yan tinabatbati akamuting kahoy kaw. Awan tinaalak tanatakaw matain. Kahit anya ko matibasol ni Badungkaw, taimbagam adi pa'y la maigalis. Saan ko nga imbaga ni Tata Badong ti maigalis? Ti kunak, maigalis ko matinagtakaw iti kamuting kahoy kaw. Kat ni Tata Badong matan tinaigalis. Pimanawan ni Marituyang. Apay ngamin nga imbagam adi pa'y la maigalis tinagtakaw. Saan nga ta ni Tata Badong tinagtakaw, anday? Nakitab, no adda awit na akamuting kahoy. Awan matanday. Runo lang nga narapet tinakita nga awit na. Ay, kasano nga atapam ani pari Badong tinangtakaw. No kunamet nga awan awit na akamuting kahoy. Mapanak man ni Balayda. Tamuak no apay nga imbaga ni Tata Badong nga inruruman kaw. Jak maawatan Badong. Kunaman ni Kwarog adi na kano imbagakan ka ang maigalis ka. No dekat tinangtakaw iti kamuti na ti imbaga na maigalis. No saan na ko mga imbaga tikas jay? Saan na ko naigalis? Kaya't mo asawan. Sika tinagtakaw iti kamutay. Saan na may bilang atakaw da jay? Tanagbasit may. Kunada nga road, nga oray baset no alaam ti kukwa ti sabalay. Kat agsakit tinakam na. Madikanaw. Kaya't mo asawan na sakit tinakam ni Kwaraw. Gapo iti inala ka kamutay. Kawun na. Ayan na nga nga rodye kamutay. Adda di tarwar. Hala, intalain. Nay, dagitamot galot ti runo ti tinagbat mo ba daw? Wain, adda na ipating nga kamutay di ta naripit arunaw. Na, imbugas mo iti naripit arunaw. Impam mo di tatenga. Win tawan nga ron pangikak. Aha! Adda kamuti nga impalaman mo iti runaw, Tata Badong. Kunakon kat asi ka tinangtakaw iti kamuting kahoy kaw. Adda ka dita? Kwaraw? Itayak pa'y ngagsisiim. Ita, naduktala ko na da kayo gayam tigtatakaw iti kamutay. Ay salbag ka ba daw? Napankula ka rinarautan ni Kwaraw. Si kamagayam takimbasaw. Ay, Kwaraw, pakawanin na kumaa. Isubli ka ti kamutay. Saan ko nga ulitin ti agtakaw? Tamangan no agsakit ti tiyan ko amangan. Ay, Tata Badong,
Dakas ngamin ti agtakaw itisan mo amula. Uray basit ako na. Ala sigay! Dinan! Tinagdibusan ti sabalipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.